Amaitar panariang pai manlian bagi bini ke kei pai sok pajak hani bagi bin manai no bo kobok nai hayaw pai yasak painan bagi sokat no Sakat ni mariwo rang cukur sai kaisa risha kangsa mukumu mari boramblai te certificate Belai no khatungu belai no tong thogu tini ni opti dal bidal sokat reng kereng tai resap kereng masa kereng roni sokat man mano no gei o pandano loaji nai rok ni bagai belai kheno khaka ham tai hambai Tribal Research and Cultural Institute eba Tripura naifil tei hukumu tangkhoni luachi manimai songsajak tirini opanda o rung kereng tei kabang ma becebo kereng rokno Sakat Yaphari belaino khatungma mankha tei norok nai tongnai rangsakni takhu bukhuk songbo haino hai khasrang fikana nei khawo chongo haino hai kesara kisisa saklaimong Graduation ni khorok ni phaya ko tomong nanorok present tongkhangke yang hayani ganao phaidi sonam de borma tai karnamohan jamatia norok tomong no o thayop tongoi tongkhangke buskang phainan bagai naro jora Yaphar jago oro shokpaya tomong kebo tongoi tongkhang kebo borok Tribal Research and Cultural Institute ni office by eba habanok by kerengkhang keno borok ni Sakat borok ni nogo rohori rejaknai So nai tongnai ani rangsakni takuk tei bukhuksong Tribal Research and Cultural Institute ni bukhak tei asuk sorati norok jora rei tongmani baki norok jot nono belai kheno Haphangni hamjak mate paifleya khuluma Yapharo chini khorok nei dagifang okrarok oro ma asugya khlai borok Sakat ma Yaphar kha Tripura naifil tei hukumu tangkhorni dagifang okra boromgrang muchang anando hori jamatia sar tei khoroksa tongo Kokborok tei kubun bosong bangthaya kok dagi khungni dagifang okra boromgrang muchang Ratnojit Deborma IAS sar borok khoroknino belai kheno hambai tei khulumung Yapharo Khachuksong Belai khano hambai chini panda norni bagi asuk bai mathak jaya ko paithago norni bagi tebo dal bidal ruchapmung masamung chini khati jak tong norni bagi ojorao sung tabuk kasle sokhani main role actor actress songno kobok nai hayawo dang so phainai borni mukumo bo haino yasak phainani bagi ojora kobok jaw please Sharodriya Actor Shamrat Deborma Actress Anjana Deborma Pooja Deborma supporting role Vinishon Deborma bo supporting role Camera and making Denu Deborma Director Sharodriang Editing Bikas Deborma Background music Rekha Shahil Riang Borok Nutabuk Rishabai Lam Soksaknai Orisano lam sokna ni bagai tinini o pandani nokfang eba sini borom kenang director sano kobok nai TRNCI Tribal Research and Cultural Institute ni dagifang okra borom kenang sarno kobok nai borno risha Yaphari borom refinani logyu kobok nai tai khoroksa sar Kokborok tei bosong bangthaya Kok dagi khungni Director boromgrang muchang Ratnojit Deborma sarnobo koinai dangsao te kisisa jora sengnoranani bagai Tiutni dagifang okra Ingo tongo Bikas Deborma background music tongo norok jora kolokma romui nasingi tongmani